Assalamu alaykumlar. Qandaysizlar? Densoğluğunuz yaxşı mı? Yaxşı oturasızlar mı? Kelsizlar mı? Allah qabul qılsın qızmatına. Sağ olun. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Densoğluğunuz yaxşı mı? Hakim hekim. Allah razı olsun. Allah Taala'm gayret oluk versin. Qanday densoğluğunuz yaxşı mı? Salam. Özünçe keliptir sizler men jolup keteyin dep. Oşoga oşu kişige kişine söz bereli özüñiz baştap. Kişine kulak salıptırasızlar toğandar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala Rasulillah amma ba'd. Qandaysızlar hurmattuu eneler, eje qarındaşlar, jakşıbı. Xuda qalasa bardığı taqdırdan Allah Taala peşene özge jazgan eken. Bundan jamanından saqtaganına şükür. Bugün elhamdülillah buna üstümüzde jarık gün bu jakta el bardığı birge buna soğuşta ata menkenin soğuşta kança milyon adam kırılıp ketti. Nan jok, suuk her jerde. Buna bugünkü günde Kudayga şükür Kırgızstan eli bar. Sizler menen birge damınalar, dualarıbız. En kaygılısı Ramazan ayda. Biz bunda hiç kütkön emes dek, hiç kimden oyuna gelgen emesele de. Бирок эми Алла Тааланын сыноосуна сабыр кылышыбыз керек. Буда дагы биз чыңалабыз. Бул нерседен мен ойлойм, ынтымагыбыз күчөйүп, өзүбүздү нар жак бер жайыбызды жыйынтыгы эме кылып, иреттеп дегендей жана Алла Таалага дагы болгон берилип, шүгүрчүлүк кылып, Куда каласа баары жакшы болот. Адамдын башына кыйынчылык түшкөндө ошондо чыңалат экен, такшалат экен. Бардык жагынан иншааллах. Куда каласа мына кыргыз эли, бардык областтагы, бардык энелер сиздерге дуа кылып атат. Бардык эжелер сиздерге дуа кылып атат. Бул да күн өтүп кетет, эч кандай кыйынчылык эмес. Куда каласа иншааллах. Негизи Алла Таалам дозоктун отунан сактасын бизди. Бу дүйнөнүн кыйынчылыгы эмес, ахиреттин кыйынчылыгынан сактасын. Ахиреттин кордугунан сактасын. Ким кандай кылды, кабырда жооп берет. Ахиретте жооп берет. Кимге курал көтөрдү, кимге ок чыгарды? Кимди ким кордоду? Булардын баардыгы жоопсуз калбайт. Мүмкүн бул дүйнөдө эптеп-септеп өтүп кетиш мүмкүн, бирок баары бир өлөбүз. Мына 50 жылдан кийин эч кимибиз калбайбыз. Бирөө жөн эле ооруп өлөт, бирөө карып өлөт, бирөө машинага сүзүлүп өлөт, бирөө ар кандай болот. Кыскасы бул себеп ажал келбесе адам өлбөйт. Бул Алла Таала жазып койгон ажалды. Ошон үчүн мына карап туруп биз мусулманбыз, алар да мусулман, бирок буга жооп берилет сөзсүз. Мындай учурларда бизден мынаке биз мусулман катары бирөөгө кол салып, бирөөгө ушундай бир жамандык кылгандан узакпыз. Бирок ошол эле кезде үй бүлөбүздү, мекенибизди, жерибизге сактаганга милдеттүүбүз бул. Ошон үчүн сиздерге рахмат, ошо чек арада жашап, ошол жерде туруп, кичине ылдыйөдө болду, а көп адамдын азы көз ачылып калды. Эми чек арага маанини берип калды го. Чек араны мурда эле чечиш керек экен да бул. Буларды мисалы карап туруп ушуларга эң биринчи ушул энелерди, ушул жердеги жашагандарды, чегерада жашап аткандарга биринчи көңүл буруш керек экен да. Башкалары кийин ал депчи. Мынандай нерселердин баардыгы азыр көбү уктап атканы ойгонуп, бекапар гаплеттеги көзү ачылып, жүрөктөрү ачылып, боорлору эзилип, мынакей башкача ушу азыр мамиле кыла турабыз. Буйурса иншалла жакшы болот. Дайыма жакшы үмүт менен жашаш керек. Эч кандай паника алдырбай, эч кандай чочубай, эч нерседен коркпой. Жаратканым жазганын көрөбүз. Адамдар бийлеп атып өлүп атат. Ырдап атып өлүп атат. Адамдарчы, Алла Таала ал пешенеге жазбаса эч нерсе болбойт. Ошон үчүн иншааллах мына жерде өзүңүздөрдүн ибадатыңыздарды, зикириңиздерди, Куранды, дуаларды, бири-бириңизге болгон жакшы мамилени Куда кааласа мынаке биз дагы иншааллах кайерге барсак бунун баардыгын жардам уюштуруп аракет кылабыз. Азыр кичине үйлөр талкаланга жалат болбогула. Үйсүз калбайсыздар мен ойлойм. Иншаалла Кыргызстан боюнча биз баардыгын айтып, баардыгына иншаалла жардамдашабыз. Негизи аман болсун биздин ыйманыбыз. Негизи аман болсун сиздердин ушу башыңыздар.
Bala çakağınızdır. Kuda kalasa mı? Naristeleriniz, baldar kızlarınızın geleceği. Bu dağı erte geç başımızdan ötmüyorken, bugün bir giyin bir bulcılığı, narkıcılığı, erte geç bərub olmuyorken misali. Birok, elhamdülillah, buna gayem, Allah Ta'ala şu, şu ot cağılıp kötü atkan uçurda, kişinin öz uçurunda ölçüp kaldı deyip açsam da bol otta, bul cakşı da. Yoksa otko, otundu taştay versen, ösü verip, güye verip, anan bu çoğun globaldaşıp, emi olup ketse öte caman da. Bu oğru misal bu ceden koldan başlasa, bardık deneyge ötüp ketse, virüs boğulup, bardık denekinde. Uşul ceden kırkıp, kalganı saktap kaldı degendeydi. Oşun için buna bugünkü günü, kudaka alasa, buna cetekçiler var. Cetekçiler, aların cetekçilerimizin biz şuna mizamdı memlekette ağlamdaşı, buna bütkü globalizasyı. Şuna memlekette caşnaka yetişip, buna bizim cerimiz talaşsız, sizlerin cerine talaşsız. Anın bir karışı daha gerek yok. Biz bir karışı daha vermeyiz. Yani talaştığı var eken, ağa ıntımaktı çeşi gerek. Caşnaka kılıp dur, kutak sağlar. Anem sizlerge, bizlerge caşnaka dua kılıp öyle sabırdılı kılıp duraylı. Bol olsa şu karanız, şu bir kamera, bir su, bir kişinin cer boyunca kança degen kanı töküldü. Ben geçe daha kuşunda yeme aittim öyle. Ay, mınal Tacikistan ve Kırgızistan'ın bardık baylığın çoğulsanız bir Müslümanı bir tamçı kanına tatlı ait. Bardık su deyiz, cer deyiz. Rızkın Allah beret ko. Bırak biz ölümde unutmayalı. Kabırdağı cevap beret durgan. Ahirette cevap beret durganı biz unutmayalı. Yaşasak anan, cakşı olağızda. Oşun için gönlünüzdür, götürünüzdür. Hiç kaçan cağılığız mesler. Birinciden Allah bir. İkinciden el var. Makul o. Jaratkan Allah Ta'ala özü jar olsun. Allah Ta'ala bar ozdan emi, bar ozdan kemçildik katalar oz bar. Paygambarlar aytatdı, menin kata ketti deytele. Mana oştogu 2010 yıldagı ılдыyoda bolgondo da ошол жерде ушундай бекин карманды. Бул бүгүн эле эмес, бүткүл ааламда болуп аткан нерсе. Канча адамдар ковиддан жөн эле өлүп калды го? Жашы деле, күчтүүсү деле, байы деле дегендей. Мынакей иншалла бар экенбиз, ушуга шүгүр кылайлы. Кайсы күнүбүз болсо, ушуга шүгүр. Курсак ток болсо, ушуга шүгүр депчи. Калгандарыбызга иншам дуа кылайлы. Жакын туугандар өткөндөргө сабырдуулук айтабыз. Куран окуйлу. Иншалла Кудай кааласа баары жакшы болот. Ana mınal cerdeki inşallah tertip teştürü kalgan mınake hakim akeleri yüz varken Allah razı olsun. Bu cerde mınak medsestralar bardığı, kızmatta bardığı. Büro uzaktan gel alvasa dağı basıp. Sizlere dua menen cerdan beri vatat. Büro gel alvasa dağı kiçine uçul bir akçasını civerip. Bir kap unun civerip cerdan beri vatat. Şunun için inşallah Kırgız el, Bayırkı el, Meymandos el, Ayköl el, Murdatan elhamdülillah Batır el. Biz büroga camandıklı varız, bırak büroğun camandığında orduna koyuturgan el bizde. Bu da kalası barı çeçilet. Bırak biz bundan da akıl çeçeturgan mes, akıldılık menin, açık aldırvay, şaytanga aldırvay. Biz akıldılık, sabırdılık menin çeçişiyiz. Bu da kalası bana cetekçiler razı sülöşüp baştap, kıyla grantslar açılıp, kayra razı üyelerine cetkürü ol vatat. Var üyesi, barıp barıp durup anankin kim günökör, kança günökör, anın bardığı teriştirilet. Bırak oşunda da bu dünyada ıldıyede ol öğret. Allah ahirette. Bardığın açıktap beret. Bardığın inşallah kim kanday olgan oşoğa cevap beret duğandar. Allah razı olsun. Gayrat kılınızlar yeniler, eceler, karındaşlar inşallah. Sizler bizden apalar olsunlar. Bizden ece, karındaş, bizden kızlar olsunlar. İnşallah namazlı kaza kılvanızlar. Beldi beken baylap, eş tekemez. Muna olsun şov soğuşta dağı yenileriniz kanday kalgan ele. Eş kimisi kalvaya kalganda, özü çalgız kalganda dağı belin beken kılıp gayratlı oluğa. Psikolojik kaldır baş gerek. Nervti çürü baş gerek. Uşuğa ben barmın mı şükür. Allah'a şükür deyip, secde kılıp, dua kılıp. İnşallah bağırı cakşı olat inşallah. Da kalsa, Allah razı olsun inşallah. Kudayın buyursa biz elde uyuştura öreğiz. Cerdemga bağırdığın tertipti olup demek ol öğret. Kolumuzdan gelişince. Daha inşallah dualarda hareket kılı öreğiz. Sizlerden sunuşlarda da uğup duramız buyursa inşallah. Rahmat, rahmat. He? Allah razı olsun inşallah. Bağırı cakşı olat inşallah. Kana amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجرت خان الله باروزن كنلرز كتشرجن باروز يا الله توراجل غسالغن يا الله باش وزغ جلجن قايغن ألغن جرت خان الله باروزن جلوكترز بيبيل غلغن يا الله باروز بختلو غلغن شو ينلري وزغ إجلري وزغ قارن داشتار وزغ يا الله شو بالدارغا نارستلرغا يا الله uzun ömür vergin berekeli ömür vergin يا الله بختلو ömür vergin Takvalı ömür vergin, ıntımaklı ömür vergin. İki dünyada bunların ya Allah yaşasın, abat kılgın. Kim göz cümüp ketse o şu kaygılaşı oku da ya Allah okuya da. Allah'ım öz rahmatını alıp cennetten kılıp. Oruvatkanlarına toluk şifa vergin.
Turuktu şifa bergin ya Rabbil Alemin. Jaratkan Allah, el yüzün orta tınçtık, amançılık bergin. Müslümanların ortasında ya Allah, birimdülük, dostluk bergin ya Allah. Ya Allah, jakşı bir çeçkenge özün cerden bergin. Bağır uzga tuğra düşünük bergin. Orta uzdu, ya Allah, şeytan aralata görbegin ya Allah. Başım bağırdım bunların kacetlerin. Ya Allah, bir türgünge bağır uzga özün küç kuvat verip, cerden bergenge özün tofik bergin ya Rabbil Alemin. Dua tilekleri yüzde kavul kılgın. Uşul ya Rabbil Alemin, kızmattakılardın bağırın. Ya Allah, iki dünyada razı kılgın. Jaratkan Allah, bularga kim kanday kızmat kılvatsa, duası menen, akçası menen, buyumu menen, nersesi menen, tamagaşı menen, darıdar megi menen, gönlünün götürüsü menen. Ya Allah, alardın da jaşaların abat kılgın ya Rabbil Alemin. Elimizde tınçlık bolsun. Allah'ım Ramazan aydın urmatından, Kur'an-ı Kerim'den urmatından jaratkan Allah, elimizde tınçlık ber, birimdülük ber, dostluk ber, tokçuluk ber, bağırdı kacetlerde ya Allah. Özün bütürgün ya Rabbil Alemin. Jamanlıktardın eşigin japkın. Allah'ım jamanlıktardın eşigin japkın. Jakşılıktardın eşigin açkın. Ya Allah bu Orta Asya'da. Ya Allah ıntımak, dostluk, öküm, ömür süre turganga özün jardan bergin ya Rabbil Alemin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Jakşı kalınızlar inşallah. Jakşı oturunuzlar. Kuda kalınız. Jakşı olunuzlar. Bari jakşı olun kuda kalınız. Bari jakşı olun inşallah. La havla ve la kuvvete illa billah degen bar istegende. La havla ve la kuvvete illa billah. Peygamberimiz şu kanda kıyınçılık düşse, şu la havla ve la kuvvete illa billah'ın göv aytkıla Allah Teala'nın bardı kıyınçılıklar da çeşit beret. Gün sayın ertemenin 500, geçinde 500. La havla ve la kuvvete illa billah'ın. Kudaka Allah'sın inşallah. Bar o sayı tursun, bar cakşı olur. Cakşı inşallah biz değil mi Allah'sın? Diyorlar ya, kayıp var. Glavnıları var o ya. Bir de kança yürüdük. Assalamu aleyküm. Qanday sar balda? Den soluğunuz jakşı bo? Allah Teala'nın inşallah şifa versin. Qanday? Sağ ol. Jakşı bo? Qanday san? Qanday salam aleyküm. Jakşı bo? Qanday den soluğunuz jakşı bo? Sağ ol. Qanday jakşı bo? Kelle, qara oturla ke. Assalamu aleyküm. Qanday siz den soluğunuz jakşı bo? Tinchsiz bo? Kelle oturla. Nima qaysin? Kıntay, din sol jakşı bu? Jakşı bu. Sen kaysa yıldan? Ben Bucum'dan. Bucum'dan bu? Kayırge oldu? Kukuruku. Kukuruku. Ok bu? Ok. Siz kayırder? Mingörtü. Mingörtü. Çekere'de Mingörtü. Sizge kayırge deydi? İçke. Ay Allah. Sizdeki çe? Bayan değil. Kukuruku. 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 Pakrandeşte. Kaysınca da dostlukta öyleyiniz ya? Ya, Koktaş'ta öyleyiniz mi? Sizdeki için? Ben Bucum'dan. İskender'de öyledim, Bucum'dan bu. Bucum'dan. Canan. Emre, o da yemeğim mi? Şıpa versin birinciden. O da aşı, uşunsunda da şükür. Elhamdülillah, ki, yaşı var eken. O da yemeğim verse, inşallah, diyen soğuk çakşı o kötüde. İnşallah. Yani başımızda bu kaygı bar neyse eken, takdırımızda. Ya, inşallah. Bu da nara çakşı olsun. İnşallah, o da yemeğim verse, çakşı olsun. Uşunsun, uşunçasında da şükür. Dağı mınayı, otko, otun taşlarını kütken de odayı saktadım. Şun çası ölçüp kalanayım ben. Cakşı oku testleri odayım görse. İnşallah. Allah Tanrım bağırın ardı, o da kal. Hatayı uşa geldik uşa isterim. Din son ardı, usurap koyulu. Ötkündürük şimdi bugün götür koyulu de. Timbimde bayan enlemelerde. Allah Tanrım, o da kalasın inşallah. Her kim kıyamet günü cevap verir bu aç. Her kim kıyamet günü cevap verir. İnşallah. Bulacaktı bu dünyada hep de cevap veriliyor kalkışı mümkün. Biri bir nepte cevap sahip, bunda yol tekinde yol ketti de şıltı aytıp çö. Bro Allah'ın alında şıltı ol boyutu al. Kim kanday kıldı, barına cevap veredi al. Şunun için inşallah gayret kılınızlar. Hazır inşallah dua kılıp Ramazan ay. Biz daha dua kılavuz, tez sakayıp etkili. O da kalası inşallah. Elhamdülillah en zarılı uşul baş çakşı. Başlar inşallah, o da yama şükür inşallah. Bundan ağrı inşallah.
Dakalasa jakşı olup ketet ko. Allahu akbar. Tamak açacak şelim ne yemeği oldu sana basbas ya? Tamak açtığında dar dar mekten bazı kamsız bulundu. Bazı jakşı. Bazı yetişirdi. Daha şey 700'ge rahmat birinciden. Bazı olmayan ağız peşte beri otat. Ne o da kalasa inşallah biz de hazır. Tekta yeniler, iyice kardeşlerine varıp çoğulup ne geldik. Azından yertenden başta öyle. Buyursa inşallah şu el menen çoğu üylerin kurganga nereden bir inşallah katı hareket kılavuz da Kudayım buyursa inşallah bağırdığınç oğrularga dar mektedirler neyme o seyrek kalganlarına cerden berip şu buyursa az da bir sıra kıdır kütteyiz buyur ben istedim kişine yazmaz neyme var ile neyme kılgılar buna neyme buna anıçı eko isterim Ek aksakallar keser bölüpçe kişine inşallah mayda çüdölürgü az bas üdölürgü cönet olsa arı az basa dile. He haber bölü al ve kişine olsa dile. Kapı oğlu oğlan melü. İnşallah. Kana amin. La ilahe illallah el halim el karim. Subhanallah rabbil arşan. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme inne eselüke mucibat rahmetik ve azaim mağfireti vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. ربنا لا تدعنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا الله بنرى شفاء برجن طولق طرق تو شفاء برجن يا رب العالمين إيمان دارم بكم قلقن دين صوت دارم بكم قلقن تيس سقائب كت يبلا ولا شقلار من قرصان شلقتا قرش يا رب العالمين يلي يزد يا الله باشوزا باشوزا قلقن قايقنا علقن يا رب العالمين ortozgun tımak birindir dostluk bergin ya Rabbim. Bardı kajeti vardı. Kajetlerini özün orundatkın. Amin. Ya Allah özün kursançılık yaşı olurdu bergin. Nurlu yaşı, ıntımaklı yaşı bergin. Ve sallallahu ala nebiyyil karim ve ala alihi ve sallallahu aleyhi ve sellem. Bir rahmet ya. Yaşı olup etkilesin. Elhamdülillahi Rabbim. Ya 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 Rabbim. Kuda kalası inşallah biz baylanışta oluz. Kudayım verse bar jakşı olup ketet inşallah. Kuda kalası. Negizi gönülü götürüp durula. Eñ negizi duh gönül inşallah. Bunlar ber jakşı olup ketet inşallah. Köp psikolog etpegile tuğanda tiyaq biyaq deme bolgon bardığı taqdirdan eken. İnna lillahi dep Allahdan dep. La havla ve la kuvvete illa billah degen. Mına uşunu 500 yol erte menen 500 yol geçinde. Kıskalı. La havla ve la kuvvete illa billah. Bu nar ber oturup jatıp alıp tel tasbih aytıp koysaŋar bolot. Ne kıl mı? Bol, cakşı kıl da. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Otur, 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 otur. Kim onda var? Kanay, sen son ol, cakşı o. Sen sen var. Selamun aleyküm. Kanay, sen. Cakşı o. O, cüz, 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 cüz. Selamun aleyküm. Otur, otur. Kanday, sen. Cakşı o. Otur, otur. Kayırge, okti diyor, moyunga o. Cevap, çelik. Cevap bölüp ötüyken geçe günü keçe yapırsak da geçinde olsun keçe bu da alacakta ortalıkta kalp olan kalp olan dağı çıkalbay kalp olan dağı bu anan keçe günü kelgen kelgen neyken sağ da aferi sağlık da böyle okunday nemeyesiler anday tüzümez kaç şut günü kendi ha? Kaç şut günü okturup olan dağı cevap bölümünü boşuna alıp nemeye kıldık ağzı sastığı nasıl çakşı Kudaga şükür, elhamdülillah. Allah şüphe versin. Kaysa yıldansın? Ben hoş oldum Ayşan, Karakoca'dan geldim. Karakoca'dan ne, özün ilim ülkesinden. Hani şöyle, bu yaktan bir yaktan kalk etti öyle. Bir yerge bu hafta tüyüne zilip geldi de. Kaysa da Çigara'da önce Türk köşede oldu galiba. Çigara'da. Çigara'dan hemen. Şu an daha şöyle. Siz ki şey? Bu yaktan da cirke bölümünü gününe tiyken. Cirke bölüge tiyken, yok operasyon oldu, zaktarı. Cakşı ne bilir, cakşı yok. Ancak birazdan askeri özü. Hoş bu ayılda olgan da bu. Batkenden bulgan. Özü batkenden bulgan, alacak bulgan. Allah tamam inşallah şüphe versin, bu da kalsa. Cakşı o kadar diyeyim, tağdır dağı bar nerseken. En ne gizli. Allah Teala inşallah kuş kuvvet versin. Tağdır dağı bar nerseken. Tağdır dağı bar nerseken inşallah. Bu da kalası inşallah sabır doluk menen. Bar kıyamet günü cevap verin. Bardığı ötüt. Ne gizli inşallah başınızlar aman eken. Elhamdülillah inşallah. Kalgan akır nakır neşe cakşı olup ötüt inşallah. Biz de hataya gelip şimdi ziyaret kılıp hazır. Tiyak bir hatta kişi gönlünü götürüp inşallah.
Birinci çalgız emestir, Allah siz verin sizlerime birge. El birge inşallah. Bar jakşı olup bar. Yani gönlünü götürüp demeye başka çok boş gerek. İnşallah. Bar jakşı olup. Kudayım görsem lakin. Bunda bar da tek etmeyi tutuyoruz. Sizlerden şu kurbançılığınızlar. Sizlerden hareketinizler mene kudayım inşallah. Molcaktan tek eneken de. Ya. Birincisi bu yerden fiil, ikincisi bu yerden fiil, üçüncüsü bu yerden fiil. Askılçı tıranı ilerinde. Askılçı tıranı ilerinde. Askılçı tıranı ilerinde. Artından arttan fiil. Gel kanında. Gel oranda. Bir soldat olan cevap aldım. Bu cahtan atkanı tıydı mı? Üstünden atkı tıydı mı? Biz soldat balılar, running balılar da çıkıp kez atıgırırdı maşinada. Skor ile konmuştu. Ben de misyon tuttum, biz de attık. Hmm. Bu tarzı cevap aldım. Ben de net görüntü için ettim. Bir yol kaçırıp aldılar. Bu da kalsın inşallah. Bari, yakışık ötü etti inşallah. Bu da daim görse. Biz de sizlere gelip, biz de al karab. Ziyaret kılvattık elim. Bunları yıkım böyle olası an mülü. Çok çok çok. Karma karma. İçine. Dar para azmasın demeye kalıp şey inşallah. Azık şemmen maydı demeye cevallı. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Allahümme şmihi şifaen kaminen acelen mustamirren. Çarat hanım inşallah. Toğluk şifa versin sizlerge. Tez ayıgıp getinizler. Gönlünüzler de kursan kılsın. Allah tanım imanınızlar da bekeyim. İki dünyada baktılı olsun. Cahşı olup getinizler. Bir rahman. Allah'ım rahmanlık yevmi dini yevmi. Allah'ım rahmanlık yevmi dini yevmi.